asé Arakan Army, AA, ibá de asé seriously violation of the law. Itará de asé beci dóromor de asé law re báñge hén hoór ba. Seriously hén hoór. Seriously violation of the law. Committed seriously violation of the law. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 24 breaking news or murubbi hazrat, ulama ikram, báiyain, fuain ókkol, onora bekkúnore salam duwa. Ken asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah more bála raikké. Onora bekkún bála táiba buli acá gorí. Ar tomar duwa. Ó, yián thík hotá de asé Fortify Rights or report. Tokriban 4 gonta ani goi diri Fortify Rights or report niyalai de yián or mazé. Te yián or mazé beci cúndor gorí Fortify Rights or report niyalai re hoiye, duniyai zani fare fán, aró buzí fare fán. Añárar Rohingya koumottú buzá foribó, añárar hondilla gorí de asé e zalem Mog ine de asé genocide gorí de yián. Yián or mazé uttí lekédde, zibá uggwá Fortify Rights media asé, ibár hotá bekkúne lowa, duniyaiye lowa. Sóiyi de etolla lowa, itará sóiyi gán hoó de, golot gán no hoó. Toi noiya de asé Fortify Rights e investigation goijjé de ibár mazé zibá uggwá Mog bagi asé, Arakan Army, AA, ibá de asé seriously violation of the law. Itará de asé beci dóromor de asé law re báñge hén hoór ba. Seriously hén hoór. Seriously violation of the law. Committed seriously violation of the law. Itará law re de asé seriously báñgi félaiye, war against Rohingya civilian. Itará de asé Rohingya civilians or uore war solaiye de. Toi detention center and village under its control de Rakhine State. Ziín Mog bagiye control goijjé de Arakan or mazé town ókkol asé, iín or mazé seriously tará de asé Rohingya koumor uore de asé war goijjé ar duniyar law re báñge hén hoitó saádde. The International Criminal Court should investigate AA war crime. Te itará request gorér International Criminal Court ore investigation tadarot goríbolla buli. Mog bagi AA hoó de híba de asé war crime goijjé de yián ore tadarot goríbolla itará request gorér. Beca beci manúic ókkol ar mari yó félaiye hén hoór, civilian ókkol, Rohingya civilian ókkol beci beci mari félaiye hén hoór. Toi yián de asé aijja Fortify Rights or report niyalai diri. Uottú hoilam ekkena gorí tokriban 4 gonta ói diri. Toi yián lla buli mor báiyain, lamatte ar ekkena gorí hoór. Ziín Arakan Army asé, iínottú de asé, zibá uggwá international law asé, duniyai banai de uggwá law asé, ibáre de asé respect gorón sa, izzot kodor gorón sa, hén hoór. Ar mottó ki hoór, protect civilian and held accountable for the atrocity it has committed. Ziín hodún civilians ókkol asé, decóitta faijja ókkol asé, ar ariya, iínore de asé taráttu protect gorón sa, sómolon sa. Atrocity gorédde híinottú, híinor mazé mani kúni hamala gorédde híinor mazé, híinottú basaiyóre taráre sómolon sa, hén hoiyóre hoór. Ibá uggwá hoiyé de, Fortify Rights or manúic Syed Ejaz Mia Khan. Te ibá óite fare Pakistanor óile óite fare, Fortify Rights ibáre de honó siyara tiyara hom gorí dahá no zaibo. Kiyólla, tará media ókkolor siyara hom dahá de. Tará nambar leki dibo beci, beci sa. Toi yián de asé Human Rights Special at Fortify Rights, Fortify Rights or ekkán de asé yián special report eriya, hísabe buzí faro buli acá gorir. Hás gorí tará, zibá Fortify Rights e investigation goríyore Rohingya koumore de asé genocide gorédde, zulum gorédde, ar duniyar law re báñgedde, yián tará law faidé tolla duniyar muúntu tuli dóijje de. Hás gorí yar age ekkena gorí hóbor neille, Busidongor mazé 400-500 maincóre de asé zane furai félaiye, cóhid gorí félaiye, hótom gorí félaiye. Óite fare ma bola híinore tará law faidé héndilla óile óite fare. Toi hísabe buzí faijjó buli acá gorir. Mor báiyain, te añárattú ki gorá foribó, añára bekkúne zani, bekkúne hoi fari. Añára bekkúne báfon sa. Añárattú ki gorá foribó de yián. Añárar wotonolla, añárar right olla, Añárar hók lla añárattú ki gora foribó de añára fottek Rohingya báiyainde zani, zaniyóre bekkúne amol goijjum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.